Kłeźdy na Kaszebach, to nie żyje płet kamienia, u tej książce miał ciety. Bo autor tych książki zrobił bardzo dobrą promocję tych książki i myślę, że jak był w kaszebsko-plemerskim zrzeszeniem rok Hilarygłe Jastaka, to zrzeszenie nie dało rady przez ten rok tak wypromować prestacje księdza Hilarygłe, jak prawie autor tej książce Wasta Eugeniusz Preczkłewści. W tej książce jest drangłe gadać uegranciwające się do tej książki i do tego, co w niej jest napisane i do samej tej, nie wiem, prestacje księdza Hilarygłe, do całej tej historii, jako to jest opowiedzone, no bo kto znaje utwórstwo, publikacje, czy też nowe powieści Waste Preczkłewści, ten wie, że to jest autor zaangażowany, który no nie widzę nic lechiego w tym, żeby w swoich publikacjach wyrażać swój płest rzadk i wyrażać jakieś wertności, w jakie wierzy. I to jest tu widać bardzo wiele nasztemowanie na wertności patriotyczne, na wertności chrześcijańskiej, co no je wiedzieć, jeżeli ktoś nie powiedział takich płest rzadków, aby zdrzynanie z często innej perspektywy, to może się z czymś tu nie zgadzać i wtedy taka książka bardzo jemu przeszkadzała. Ale myślę, że nim to ta książka jest wyrt przeczytanie niezależne od tego, jak w tomu płest rzadki. Dlaczego? Bo ta książka, no opowiadała historyczne upłestacje. Tak to i może ja powiedzieć książką historyczną tymi z nich, tak ona opowiadała o historycznych wydarzeniach, no cały praktycznie no na Wikrzyczewskie położony na czasy komunizmu w Polsce. No i ten czas jest dobrze tu przedstawiony. No bo postaci księdza Hilary jest najbardziej znany z tego, tak jak tu jest napisany, król Kaszebów i Solidarności, zjaniu w Solidarności, ze wspieraniu protestów, ze wspieraniu strajków w Gdynie, na Wybrzeżim. Z tego jest znane te postaci i no to jest historyczna książka, ale to nie jest taką sterylny publikacji. Tu ta historia nie jest przedstawiona sterylno, bo tu też się pojawiają odniesienia do rozmaitych takich prawie bardziej żyzniowych zagadnieniów. Jeżeli czytamy w tej książce rolę, jaką kaszebski hymn miał na spłelezna tą kaszebską, na spłelezna tą patriotyczną, na to załywanie Hilarygłe Jastaka metrzymo mezbłega, jak no wzięty do prawie z tego hymnu, który napisał Derdowści, to też nam na masa no bierze tak na myśl, jaką rolę miała ta pieśń w związku tamtych Kaszebów. I też, jeżeli zysnia mamy dyskusję o kaszebskim hymnie, czy to by miało być pieśnią Dardowścigłe, czy to by miała być pieśnią Trepcika, no to na masa może na taci ert deklarować za tacim historią drycia prawie Dardowści. Że czasem by to sigło, że to jedno z zjawisk jest w tym hymnie zawarty, jak do dnia plemione je. I jeżeli ten hymn wyraził jakąś taką mentalność, jakąś sfiunda tamtych Kaszebów, to oni to mieli za swój hymn. I dla te marsz Derdowścigłe jest uznawany za taki historyczny hymn Kaszub, a zemia rodny Trepcika za taki nowszy wymysłęk. Jest cieszę, że nie jem Kaszebą i że nie muszę całe powiadać, i kterna pieśń je uznawam za swój hymn, bo ani jedna, ani druga takim hymna nie bandzę. Ale no myślę, że to jest przemyślenie, że na przykład jeżeli wydajemy jakiś inny hymn, to czy my wydajemy innych Kaszebów, inny Kaszebę, inną mentalezna Kaszebów, inaczej rozumiemy kaszebskość? Niektórzy by się zgodzili, jak najbardziej rozumiemy te kaszebskość inaczej.
a niektórzy by rzekli, nie, to jest to samo, ale z jakich z powodów ta książka, znaczy ten hymn lepiej wyraży najmyśleni. Ta książka porechiwa do takich myślów. Ta książka, czego autor doch nie kryje, bo o tym wspominał we wstępie, tłumaczy też, dlaczego akurat Hilary Jastyk by miał być pozwany króla Kasiebów. Na czym polegało to jego królestwo? Królowie Kasiebów to byli przeważnie tacy zajarze z Poleznowi, jaci wspomagali kasiebskie lectwo, sole mało na jakimś mniejszym terenie, ale też taci bywali, co wspomagali Kasiebów dość szerzy, to ci królowie Kasiebów to byli taci ledwo co bardziej tych Kasiebów przed jakimś Łuceska. No i tu bym sam może nie zgodził z autora, jeśli łędzy z dnia będzie kto by mógł być uznany za dniowego zajarza, myślę, że z dnia nie ma takich warunków na to, żeby taki król sa Kasiebom objawił, kiedy tak poprawdze z dnia Kasiebi mają tak wiele wellnessce, że drangło je gadać o jakiejś takiej jawerne dyskryminacje, że Kasiebom nutje te z dnia jakiegoś takiego barnicela, którym by ich w postaci taką swoją, gwysną, wielką postacją, gwysnym autoryteta, by zastawił się za tyma Kasiebama, by z dnia mamy warunki, demokrację, jakby nie zrzec. Jakich by zagryźbów dla z nimi demokrację nie widzę, tak, przemierzające się do sytuacji, jakie mamy tu, a bez przestojnej inwigilacji, bo tym autor też tak pisze, że wedle niego coś tam zaczyna lechłe zajac. No to równo widzimy, że co to przemierzymy ta z nią stoizna. Z czasami nygwersi kłemunę, ale też, jak stygniemy tam rechli, do czasów prescich, czy też do czasów płelścich, no to widzimy, że z dnia warunki do rozwoju kasiebści kultury, do rozwoju kasiebści juwernotę, kasiebści sfiundę są tacy dobry, że chyba większą krzywdę z dnia Kasiebom robią sami Kasiebi. Tak tej, czy może się pojawić jakiś kasiebski król, którym co, jednych Kasiebów z 1% dredzim, tak, którzy Kasiebów zastygają, procent tym, którzy znaczy tych, którzy Kasiebę chcą uwesiawiać, którzy chcą te Kasiebę nieść do przodku, procent tym, którzy te Kasiebę zastygają, tak to ja ci to będzie król Kasiebów, jeśli będę miał jednych Kasiebów, procent dredzim stawiać. I myślę, że do takich myśli porechiwa ta książka, do takich myśli mnie poreszyła, tyś do takiej wdzięczności dla takich postacjów jak Hilary Jastyk, które cole mało są zabety, bo ja przyznam, że ja nie mieszkam na Kasiebach, to może nie wiem, czy na Kasiebach jest to jakiś inny czerczycy, czy na Kasiebach ta postacja jest lepiej znany, ale z mojej całej szkołowej edukacji nigdy nie pamiętam ni żadnego wspomnienia o Hilary Jastaku. O innych postacjach Solidarności jak najbardziej, ale o księdzu Jastaku nie. No i dlatego ją wdzięczny autorowi za poreszenie tej temy. Ją wdzięczny autorowi za to, że jego wywód nie jest taki sterylny, że to nie jest taką sterylną historią, która by może wydawała jakąś taką całą obiektywność. Czyli tak poprawdze w opowiadaniem historii, to my w jedno musimy wybrać jakieś fakty, w jedno musimy wybrać jakąś narrację i ja pokazać, czyli to jest rądzi w przetrywku historię, która na cole mało jest jednak dochodzeniem do pewnych faktów. A co jeszcze w tej książce ja chcę waro polecać, to materiały z źródła, wedimci, ale kto jest zaznajomiony z publikacjami Wasta Praczkowściego, to wie, że Wasta Praczkowści co jak co, ale z tymi materiałami to on wie, jak do tego dochadzać. Taci wedimci, taci ciekawi, nie plus samego tego tam księdza Jastaka, nie. To są wedimci z wydarzeniów, to są wedimci innych personów. Czasa w internecie drangło je naleźć, czasa je drangło w internecie naleźć takich
jednym ci takich woźnych postaców, a sagdy, że w internecie wszystko je. Nie je wszystko. Jak przed ci książki was te preczkłewści go wrzucy ta w internet, jak przed ci spiracy, to wtedy wszystko w internecie bandzę, jo. Tu jeszcze taci ciekawi dodywk, jo, taci aneks. No historyczny les, te ja ci ksiądz Jastak pisał do władów. Jaki to jest styl. To wszystko jest tutaj tu płeduny. Wejle. Mamy tu no, dokazy poetyczci. Ja ci tu jest pojawiały. Taci ciekawinci, jak list pisany, jo, po kasiepsku, do ministra sprawiedliwości. Tu ten list je. Spauzuj ta sobie, bacie ta sobie, taci rzeczy sadzejały. Zyznia na wiele rzeczy, jaczy sadzejały w takich najdrangszych czasach. Lezet zyznia nie mają łedwodzi. Zyznia lezet sobie nie płedzerdziele na taci słowa, jakich ksiądz Jastak używał. To wszystko jest taci bardzo inspirujący i ja jem bardzo wdzięczny za ta książka i jeżeli ktoś się zastanowił, widzą tali promocje w tej książki, czy kupić, czy się zainteresować tą książką, jo, wyrt, bardzo sertno będę ja, żeby się tą książką zainteresować. Nawet jeżeli ktoś moja czy taci no lechi zdani, taci zaangażowany w literaturze, taci zaangażowany w publicystyce, jeżeli ktoś bardziej gustuje w takim, chcemy to rzeknąć, sterylnym przedstawianiem faktów, wyrt. Bo też ta książka jest napisana takim dość przystępnym językiem, ona dobrze, co ona realizuje dobrze, ona dobrze tłumaczy fenomen księdza Jastaka. Ona dobrze tłumaczy tę historię, nie zasypiwające człowieka, nie zasypiwające cietyńca, troja jakichś tam terminów, których pierwie człowiek sam musi nauczyć, żeby potem rozumieć tekst. To jest książka no taką podstrzechę. To jest taką książka, która ma trafić podstrzechę i jak najbardziej jest wart polecenie, zabudowanie. Bardzo dobrze według mnie też książka techniczna.